American kumpi Donald Trump in ah Iran gam do ding, kap ding ci-in ah nasia takin ah hong kithawi in, Iran gam i kimkot ah thauvui thautang galvan cihte kipan a vekpi in ah ready sign om zihziah laitakin ah a langkhat ah Sen in ah zong Iran gam i a kitangsap mahmah a diakin ah thauvui thautang galvan tuamtuam pen tembaw lian mahmah guk Iran gam hong puak ziahziahna thu tawh kisai tuni in ah hih video sungah gen suk ding hang a, a nihna ah Sen gam buaina bang hangin ah hih Xi Jinping in ah a neu lawm ci ding maw, in ama adingin ah a muan mahmah galkap mangpipa a matna tawh kisai mipi i theih phak loh a kitamtel lo thusim tuamtuam pawlkhat, tua le a tawpna lamah Donald Trump in ah a beisa i gen zel ahi Jeffrey Epstein i file tawh kisai hih thu le la hangin ah Donald Trump pen mailamah ama adingin ah a lauhuai dinmun tung thei ding hi ci zongin ah pawlkhatte genna bangah hi leh Donald Trump in ah hih ci bang dan ahih leh kumpi khat ahih hangin ah pen American gam i thukhun tawh kizui in ah thu kikhen leh thung nangawn pen hih Epstein file i hangin ah thung nangawn kia thei ding dinmun ah om thei ding hi cih tawh kisai hot news, breaking news pawlkhat genna nei suk ding hi hang. A masa in ah Donald Trump in ah bang hangin ah Iran gam hong do sawm hiam cih tawh kisai a thei khin zong tampi tak om ni in ah, tua tawh kisai pawlkhat a thuthuk zaw deuh in ah gen cianna nei suk ni in ah, a beisa 2025 kum sungin ah American le Sen pen nasia takin ah sumbawl sumzuakna tawh kisai gal kidona ci mai ding maw, siah lakna hong nei in ah a nih tuakin ah khat in ah 25 panin ah hong kipan to, tua panin ah 50, 100 cih bang, 200, 250 cih bang dongah a nih tuakin ah hong kikang toto a, a tawpna ah US zong pen a cihna deuh thei lo ci phial mai ding maw. A taktakin ah pen a nih tuaka a na hi napi in ah Sen lamte in ah pen hih bang dan sumbawl paibawlna tawh kisai hi ta leh gam sung buaina cihte a kipan tuamtuam om ciangah pen Sen kumpi in ah pen a mipite pen khauh taka pen na theng zo, na kem zo cih ding hi in ah Sen lam pen na mahmah tawh a kibat hanga pen a kumpi in ah a mipi control zo ahih cianga mipite pen dai zo cih bang dan lungphona a nei om lo, a gam sungah pen haksatna tampi, sumbawl sumzuakna tawh kisai buaina tampi om hanga pen a om lo tawh kibang dai zo cih bang dan. A langkhat ah American gam i cih pen democracy gam lian khat ahih mah banga thusia lasia themno cik khat om le pen bel lungphona kinei pah ziahziah, kumpite in mai-ah ding phei, awng phei cih bang dan, a tawpna leitung bup in ah za tel cih bang dan in ah, i gen nop a nungkum sung in ah hih Sen le American in ah nasia takin ah sumbawl sumzuakna tawh kisai gal kidona hong neih ciangin ah American gam sungah nasia takin ah lungphona hi ta leh a diakin ah sumbawl sumzuakna company share tuamtuamte khawng kia ziahziah cih bang dan in American gam adingin ah cikmah hun a a tuak ngei lo uh sumbawlna tawh kisai buaina tuamtuam hong om ciangin ah Donald Trump in ah hih tawh kisai pen tawmvei sung kikhawlbawl phot ding hi ci-in ah Sen gam tungah pen a siah lak sawmna ci-in ah sumbawl sumzuakna tawh kisai percent ah a lak sawmna pen hong khawl kik suak in ah Sente i zawhna thusim in bang hiam cih hih panin ah Iran gam hong do sawmna tawh kisai a hang bulpi hong kipan pah in ci-in ah a beisa kum tampi sung khempeuh pen America in ah za a za a tawntung ah pen a zo den hi mah leh tutung pen hong delhna a hang bulpi in ah Sen in ah kum dang nidang tawh kibang lo in ah tutung American tawh hong kidemna mun ah leitung bup ah a kisam penpen leitang manpha rare earth a kicite pen Sen in ah leitung bup ah amau gam sung pan a tam lah kithoh pen amau gam sungah zong a tam om pen suak in ah hih khempeuh tawh American cih leh leitung bup hong control ciang a pen Donald Trump in ah Sen tungah siahlak sawmna hong zat sawm ciangah pen Sen in ah zong pen hih tawh hong do phei, hong do phei ciangah pen American gam a dingah pen hih pen bel a lo thei lo a, amau a dingah a nuntakna nakpi uh ci leng pen a kikhial lo ding hi in ah, in hih pana pen American in ah hong lel. Hong lel ciangah pen American in ah Sen pen thakhat a direct a a do kik pakna ding om lo in ah, a langkhat ah Sen a dingah pen a nuntakna nak bulpi in ah bang hi leuleu hiam cih leh, datsi zinan gas cihte na hi in ah, Sen gam sung limlim ah datsi zinan gas piang lo ahih ciangah a tamzaw pen hih Middle East kuam khawng pana lei, tua ciangin ah pawlkhat pen South America ci-in ah nunga Venezuela pan le Iran pana hih gam nih pana pen Sen in ah a tamzaw thamtham na lei mawk ahih ciangah hih tawh kisai pen Donald Trump in ah pen a kuatna mih lian in ah a masa a Sen dona ci ding maw, Sen langpanna tawh khatna Venezuela gam hong nawk phei pah, upmawh lohpi le lamet het lohpi a Venezuela gam pen lampi namkim tawh warning pia, pressure pia in ah, in tom gen to hi leng Venezuela gam sunga zinan a om khempeuh pen American in ah a control zawhna ding tua nambat khat. Tua a vekpi a Venezuela gam sunga om zinan khempeuh pen hong control zo le pen Sen pen tua pana pen hong control ding in ah Sen in ah deih banga pen hih Venezuela pana pen zinan gas cihte pen ut zahzah lei thei nawn lo ding cih tua pen kal masa hong hi ta. A nihna ah Iran gam panin ah zong pen Sen in ah pen nakpi taka lei ziahziah banah a langkhat ah Iran gam i a kisap thauvui thautang cihte a kipan pen amau pen tua bang dana a kikhek ngiatngiat bek tham lo a Sen in ah pen Iran i a kisap mahmah nuclear tawh kisai pen Sen in ah pen a tawntunga pen huh panpih pilna a kipan sum le pai a kisamna khempeuh panpih cih bang danin ah in nungkum sung Sen le American in ah sumbawl sumzokna tawh kisai nasia taka hong buai lian cianga Donald Trump i target le a mitsuan a mai lungtuppi pen in ah Sen ahih mah banga Sen i a nuntakna nakpi pen zinan cihte ahih mana zinan gas a leina gam lian nih Venezuela le Iran gam pen nung tukum a kipan in ah pen nasia taka pen nuai hong kipan hi cih pen a masa in ah kal masa a i tel ding tua thupi mahmah hi. Tukum ci-in ah a masa Venezuela hong la, tu ciangin ah Iran gam zong pen la ding, do ding cih bang danin ah Donald Trump in ah khauh takin ah pressure i ta le warning hong piak tak ciangah pen Sen zong pen hih bang tawh hi le pen Iran tawh amau pen galdo galsim zia ding tawh kisai zaza thukimna a neih lian loh hanga sumbawl sumzokna hi ta le hih nuclear thautang tawh kisai bawlsawmna tawh kisai pen amau pen nasia taka thukimna lai pen a na bawl zihziah hi in ah Iran pen bang lo khat tuak hi le pen Sen gam in ah haksa mahmah ding hi ciangin ah ci-in ah nunga Donald Trump in ah Iran gam a tawncil a vaucil pek panin ah American te i gam pualam thukan sim ahi CIA te in ah amau i muhna le amau i kansimna tawh kizui in ah hih Sen gam panin ah tembaw lian mahmah van mawkmawk a pua ci-in ah galkap tembaw bel hi lian lo in ah tembaw lian mahmah guk dim in ah thauvui thautang Iran gam i a kisap galvan tuamtuam drone cihte a kipan missile thautang tuamtuam cihte a kipan tu ciangin ah hypersonic a kici thaunam a ging zah sanga a zah nga tungsiah ci mai ni in ah a zah nga a manlang tua nam vive in tom gen hi leng Iran gam i a kisap thauvui thautang galvan tampi tak pen Sen in ah Iran gam puak hi ci-in ah American te i thukan sim pawlkhat in ah genkhiatna hong nei khia hi. In hih tawh kisai pen Iran lam zong pana pen na mawk om het lo cih bang danin ah Donald Trump in ah warning a piak cil a kipan pen khauh taka a dawn ciatciat tuni dong mah kammal khat zong khiam nai lo cih bang dan in ah, bek tham lo bangzah dong a pen Iran in ah, American te pen langpan kik lai hiam cih leh Iran gam sung khawng ah pen poster lianpipi khawng khai zihziah, suang zihziah in ah, tua poster tungte ah pen bang dan in ah suang hiam cih leh, hih Iran gam gei a om aircraft carrier tembaw lian mahmah a khawl zihziahte, vanleng tampipi a om zihziahna mun khempeuh pen, vantung lam pan a pen missile tawh a kikap zan, a kikap vui dan a pen vut le vai a suak zihziah pen amau pen, bangci ding a, AI tawh bawltawm ci ding maw, man a bawltawm in ah tua pen a lim lianpipi a pen Iran gam sung a om, mun thupi lam lianpi gei cihte pen Iran te in ah khai zihziah in ah, tua zah dong a pen American te pen a langpanna ci ding maw, American te i pressure piakna, warning piakna pen tua zah dong a pen a lungtang uh, a khauhna uh le a kiphatsakna uh a lak suak mai ve maw, tom gen tu hi leng. Cih bang dan in ah, hih tawh kisai pen a lunglut huai mahmah suak in ah, tua ciangin ah pen hih, Donald Trump in ah Iran gam kap ding, do ding cih hong gen cil in ah, Russia lam pan in ah zong pen, Russia in ah ka hih theih bang bang in ah Iran gam pen huh ding, panpih ding hi ung, a kisam galvan thauvui thautang hi ta leh galkap tuamtuam cihte kipan pen puak ding hi ung ci in ah Russia lam pan in ah zong pen genkhiatna nei in ah, a hang in ah nungkum tuma kum nih lai a pen Ukraine le Russia nasia taka a kido a kinuai cil lai a pen Russia te pen missile pen kisam mahmah in ah, missile le drone, kamikaze drone a kici pen leitung ah hih Iran te i bawl hi in ah, tai 2000 ciang bang a tu setset. Tuate pen Iran te in ah lompi mang khat pen na puak ngeih ciang a, cihnopna Iran tawh, Russia tawh, Sen tawh hih gam thum pen sumbawl sumzuakna hi ta leh, galvan hi ta leh, amau pen thukimna lai nasia taka pen a na bawl sitset hi in ah, Iran te i kisap mahmah nuclear thautang zong pen bawl theihna ding pen Sen le Iran in ah panpih den cih bang dan hi in ah, Sen le Russia in ah panpih den cih bang dan hi in ah, ahi zong a Donald Trump in ah nungteng Putin khawng tawh zong pen amau na kiho zel, na kimu zel cih bang dan a hong om tohtoh ciang in ah bel tun bel, Russia kumpi Putin in ah bel Iran gam pen galkap limlim pen ka puak kei ding hi, bang hang hiam cih leh Ukraine lam ah zong pen ko pen mi pen kithanem mahmah hi ci in ah paulap in ah zanhal deuh teng in ah statement tuamtuam hong thohkhia in ah, cihnopna ah Russia bel um lo vava khang in ah amau zong pen amau tum taka pen a buai mahmah le na a sa mahmah hi in ah, ahi zong in ah, a tawm a tam in ah bel amau gal lam tawh kisai zaza kipanpih lian lo ding a cih hang a pen thauvui thautang lam tawh kisai pen amau pen thukimna lai a na bawl sitset gam thum hoih ciang in ah bel bang lo khat hi leh pen Sen tawh, Iran tawh, Russia tawh amau thum pen a kipang khawm ding suak in ah, hih zong pen a lunglut huai mahmah suak in, den a i gen zom suk kik hi leng in, Sen i zawmna ding a pen American in ah Sen i nuntakna nakpi zinan pen Venezuela le Iran pen na nuai phei cih dan. Tu-in ah, Sen in ah Venezuela pen zaza thakhat a pen a va panpih pak ding pen lim tak lo, zong kihuh thei tak lo cih dan in ah. Tun pen Sen i a khut langkhat ci ding maw, khe langkhat ci ding maw, Venezuela pen kisat tansak hi ta in ah, Iran bekbek a om liuliu lai hi in ah, Iran le American in ah zaza thukimna nei hen la, ahih kei leh, thukimna nei zo lo ding in ah, nasia takin ah American in ah Iran vut le vai suai in ah nuai lian le pen bel Sen pen a cimawh mahmah ding in ah, Sen gam ah om zinan a kizang khempeuh a tamzaw za ah 70, 80 pen hih Venezuela le Iran pan ahih manin ah Sen in ah hih Iran buaina pen nasia takin ah hong sih pan thei kha ding hi cih pen, leitung mipil thuthei gam makai tampi takin ah a lunghihmawh mahmahna thusuahna bawlkhia in ah, tua banah hih tawh kisai lian mah a pen, gam makai tampi takin ah zong pen na patau mahmah in ah, Sen in ah zong pen Iran pen nawngkaisak mahmah ding hi cih pen na ti laih ciang a, in America ni pawlpih NATO kipawlna teng in ah zong pen ka thukimpih mah uh hi. A masa in ah bel England te in ah bel a masa pen in ah thusuahna statement lak hi masa, tangko masa in ah America in ah Iran gam na do sawmna uh tawh kisai pen ka thukim mah uh hi ci a genkhiatna nei in ah, tua zawh nung ah bel EU gam kipawl teng in cih bang dan, ahi zongin ah NATO kipawlna lian in bel zaza official takin ah bel tangkona nei lian nai ken ah, a zenzen in ah hih Sen in ah Iran gam ah buaina lianpi hong om a, Sen hong pha le pen NATO pen hong pha takpi thei kha ding hi cih zong pen tua khat pen i theih ding tua thupi mahmah hi. A banah Sen gam sung nungkal sung teng a kipan in ah Xi Jinping in ah nidang a a neu lawm ci ding maw, sanggam unau khat bang a neu a kipan a kithuah khawm, pate lawmta, pate khangman, amau khangah kum tampi sung a neu a kipan kithuah to, tu dong mah kilawmta hi mah leh a khang khat khang nih bang ci phial mai ni in ah a kilawmta sitset. Mi dan a kilawmta mawkmawk hi lo in ah pate khang pek pan a, neu lai pek pan a a kilawmta pen nung in ah man giap cih mawk pen leitung bup in ah zong pen lamdang a kisa mahmah thu khat hi in ah, hih thusim tawh kisai in ah bang thu le la teng mipi til loh bang teng om lai hiam cih pawlkhat news tuamtuam hong dawk keukeu, tua teng pen update na nei kik ni in ah, Sen in ah a masa in amau i target le a lungtuppi pen in a diak in ah tua Xi Jinping i party makaihnate in ah amau i ngaihsutna bulpi in ah Taiwan pen Sen gam i ukna suaksak ding cih pen amau i lungtuppi pen target pi hi masa in ah, bang dan a target in ah bang dan in ah sawm hiam cih leh, nam thum in ah na sawm in ah a masa pen amau pen lai thum ci ni in ah, sen thum, step thum suak ve maw, step masa pen 2027 a pen a senpi a ci ni in ah a lem a le Taiwan pen lak ding sawm. 27 kum a senpi kia le 34 kum ciang in ah step nihna sawm. A zenzen in ah 34 kum in ah senpi lohna a neih zenzen a le, 2040 kum ciang in ah a nauh song ci in ah tua kum ciang in ah Sen in ah hih Taiwan pen lak ding in ah gelna, gelkholhna siman king pen nasia takin ah nei hi ci in ah, a diak in ah American te thukan sim CIA te in ah genkhiatna nei hi. Bang hang in ah hih bang in ah step in ah koih to dimdem hiam cih leh Xi Jinping in ah khatna pen ama i tam bei ma ci, a tam bei ma hi kei zaw in ah a teek ma ci mai ding maw. Tu laitak bel Sen gam sungah pen bel Xi Jinping in ah panmun lian thum tua teng pen a lamang in ah khatna pen Sen kumpi tamada president tua mun la, a nihna ah Sen gam bup a ding a pen sumbawl sumzuakna bang a le na khempeuh a len tua la, tua ciangin a thumna pen galkap lam tawh kisai ka kua yi wan yi choh ci ni in ah Mangpan gen hi leng pen defense minister suak in cin, hih tutna lian thum ten a man pen a vek a aana power a len suak in ah, gen nopna 2034 kum pen Sen gam bup a ding, ahih kei leh tua Xi Jinping le a kipawlpih party teng a ding in ah amau party in ah a din zo uh Sen gam sung hih communist ki-ukna tawlanzi revolution tawh kisai pen a din zawh pen kum 100 a cin kum ding hi in ah, a masa pen tua ma limlim a pen hih Taiwan pen amau khut sungah tungsak nuam. Tua ciang a tua ma ahih kei zenzen le pen 2034 kum ah Sen gam kum 100 a cin kum, hih communist ki-ukna kum 100 a cin kum, tua kum a pen Taiwan pen la nuam cih bang dan hi in ah, bang le bang hi leh hih thupiang tawh kisai hang a pen a diak in ah hih Xi Jinping i a nuai a pa in ah hih thupiang khempeuh pen a theih ciang a pen deihna kituak lo suak mai ve maw. Xi Jinping in ah pen tua bang ngaihsutna, ngimna, gelna nei. Ahi zong a pen a nuai-a pa in ah thukim lo in ah, bang hanga thukim lo hiam cih leh hih thupiang tawh kisai pen media pawlkhat ah tu sung teng mah in ah hong thuatkhia in ah, nungkum 2025 a bei ma deuh teng in ah hih Xi Jinping i mat pa in ah lai pawlkhat hong at in ah, tua lai sungah bang teng ki-at hiam cih leh, nidanga tangthu pawlkhat pen, tua tawh genteh in ah, bangci ding, a naseppih a lawm le gual teng a theihsakna lah hi, Sengam sunga om mipi khempeuh zong a theihsakna lah hi, leitung bup a theihsakna lah hi ci-in ah lai hun khat pen at hi ci-in ah, hih tua Xi Jinping i mat pa in ah, pawlkhat lai-atna na nei in ah, tua a lai-atna sungah bang teng ki-at hiam cih leh Deng Xiaoping in ah tua Xi Jinping te pawl a khan ma deuh cin in ah, 1970 le cih kum pawl lai in ah Sengam sungah pen nasiatakin ah Parliament, Sen kumpi inn sung, media khempeuh te i thu kikupna sungah pen zaza power nei in ah, ama i cih bangbang pen a nuai-a ulian galkap khempeuh in ah a vekpi in ah mang lianlian hi ci. Kuamah mah in ah pen ama thugen limlim pen a do le a nial, a sel cih bang om lo. Zaza pen khut beng in ah mang lianlian. Tua ciangah pen aman thu a gen khat peuhpeuh pen, no huih na sana hua lawmte, a thei nuam ahih kei leh hih ka thugenna tawh kisai in ah no mipi lam pan ahih kei leh no uliante lam pan in ah gen nop khat peuhpeuh a nei na mu leh hun hong pia ning ei ci-in ah tua dan in ah thugenna nei zel hi ci. A neih zel hanga pen tua dan a, kumpipa aw ahi zonga Deng Xiaoping tunga, a zing vaihawmna pen tua dan a hoih a sak lohna, kam kuppih nopna a nei khat peuhpeuh om a leh pen bel Deng Xiaoping in ah, pau se lo in ah a zing a thai cianga pen bel kimu nawn lo, a bawl ziauziau, thung sungah khum maw that maw cih kithei lo, tua bang vive hong om, hong om in ah a tawpna cianga hong sawt tohtoh cianga pen Sengam sunga om mipite in ah diksa lo in ah hih thupiang tawh kisai pen, lem kei maw kei ci-in ah khauh taka Sengam sungah nasia taka lungphona hong nei in ah, Sengam sungah nasia taka lungphona hong neih cianga pen hih Deng Xiaoping in ah galkapte a meng pia ci ding maw, thu pia in ah nasia taka, mun le mualte lasak in ah mipi lungphona a neite pen thauvui thautang tawh kap ziahziah sak in ah tua banga pen bawl in hih Deng Xiaoping i aana neihna hangin ah Sengam sungah pen sisan naisan luang in ah luang le ban a piakhia mi pen tam mahmah ahih manin ah a zen, a zenzen in ah tu laitakin ah hih Xi Jinping in ah in Taiwan gam khawng la ding cih dia kipan pen hong gel pen hoih khin lo hi. A zenzen in ah hih ci bang dan in ah Taiwan hong la hi leh Taiwan hong kap ni ni, hong lak ni ni ah, Taiwan lamah a pang ding in ah khatna ah Japan le South Korea, Philippines cihte le American cih teng pen zaza hong ding khawm ding a, nidang a Taiwan le Sen i kido mawkmawk tawh kibang lo ding ahih manin ah mi tampi tak a teng a tan a sih lawh ding, nuclear gal kidona nangawn piang ding ahih manin ah hih ci bang dan Xi Jinping i zing vaihawmna, nasep sawmna tawh kisai pen hoih lo hi. A beisa a Deng Xiaoping i a zing vaihawmna mah tawh kibang ding ahih manin ah hih ci bang dan power aana neih nopna pen hoih lo hi ci-in ah tangthu pawlkhat tawh gentehna a beisa a tangthu piang pawlkhat etkak in ah tu laitaka Sen i dinmun le kalsuan zia ding tawh kisai pen etkakna in ah hih Deng Xiaoping i mi matpa in ah a beisa 2025 kum sung teng in ah hih tawh kisai pen, lai khak ci ding maw, lai gelhna hong nei khia hi ci-in ah genkhiatna nei hi. Tua lai teng a genkhiat, a gelhkhiat zawh a sawt lo mah a pen, Sengam sung in ah galdo galsim zia ding tawh kisai rehearsal a bawlna tuamtuam hi ta leh nuclear thautang a koihna, mundang gamdang panin ah nuclear thautang hong leng le en koi ci dal ding cih tawh kipan ahih kei leh gam tuamtuamte in ah hong do le pen en koi ci dal ding, en pen, mi gamte pen koici do masak ding cihte a kipan pen nuclear thautang tawh kisai zing vaihawmna, nasepna, panmun lakna khempeuh zong pen bel a vekpi a pen American te i khut sung hong tung lian hi ci. Hih lai khempeuh a kimuh zawh a sawt lo a, tua cianga pen a mana, a man kei zonga khatna ah Xi Jinping in ah hih a nuai a pai lai at khempeuh pen ama khut sung tung ta. A nihna ah Sen gam i security, defense minister te i nasepna, thaui thautang koihna, nuclear galphual koihna khempeuh pen America in ah a vekpi a khat zong kipelh ngiat lo a, zaza pen na tel sitset uh in thuleng sawn a man lo mi i suktuahna ai phial zonga pen hih thu le, hih news gel ci diang maw, hih thupiang gel pen zaza pen ong kibat sitset cianga pen Xi Jinping i a lawm it mahmah, a neu a kipan lawmta ci ding maw, unau ci phial mai ding maw, in a it mahmah, a muan mahmah, galkap tampi tak zong pen kumsim kumsim a pen a phiuh ngekngek hi napi in ah, hih pa pen bel them zong phiuh ngiat lo in ah, a koih koih, a kum nangawn cing khin, pension lak ding bang cing khin hi mah leh lasak lo in ah, ama a ding a pen a muan penpen ah a koih hi napi in ah, hih ci bang dan a pen na a sep ciang a pen ama a ding a pen matengka upmawh thu cih bang dan zong hi nawn lo in ah, in tetti proof tawh hoih taka pen a kilak sese hi ta ih ciang a pen in tu laitakin a bel media pawlkhatte bangin a genna bel hih a lawmpa pen tun tu laitakin a pen kithat khin ding hi a ci nangawn om. A hiang pawlkhat in a bel that sam ken cin, thusitna khawng bel nei gawp in cin, ahi zongin a lawmta ahih kei leh unau sanggam banga na sem khawm hi sam ahih ciangin a Xi Jinping in a bel a nasepna mah koih kik lel in a ci zong bel om in a, in hih tawh kisai bel in gen theih om lo ci pak ni na. In a zom ah tu sung teng khatvei deuh a i bawlkhiat ahi American gam sungah Jeffrey Epstein i file tawh kisai, tua tawh kisai pen paw zel, mang zel, paw zel, mang zel i cih dan a leitungah news tuamtuam tawh kibang lo in a hih Jeffrey Epstein i file tawh kisai pen i gen zelzel sa mah banga pen hih file sungah ci mai ding maw, hih thupiang tawh kisai a pen tua a case sungah a piang khempeuh le a gamta khempeuh pen tuni donga pen a vekpi a pen na dam lai ahih cianga pen leitung bup in a thupiang dangdangte sanga pen kilunglut zaw, kiseih uansa zaw cih bang dan. Tua ciang a nihna pen tua sungah a piang khempeuh pen leitung bup ah billion na vive le leitung gam makai tampi tak hi na. In hih thupiang tawh kisai na pen video khat a zong bel bawl khin hang in a, a ngai nai lo le a thei nai lo ahih kei leh ngai khin napi in a, a kician taka a tel lo khawng i om le bel video khat a kician zaw in a bel bawl khin hang in a, tua a en nuamte in a na ngai un la. In tu sunga bang teng hong piang hiam cih leh tu sung hi ta leh a beisa kum khat sunga thupiang teng tawm khat pen nung tua video i bawl masakna sunga pen i gen loh, i gen khak loh pawlkhat om in a tun tawm khat hong phih nuam ing in a. In Donald Trump in a tom gen to hi leng, hih Jeffrey Epstein i file tawh kisai pen kumpi ka sep ciangin a, me a zon laitaka kumpi ka sep ciangin a pen hih Jeffrey Epstein i file tawh kisai pen lahkhiatna hong nei ding hi hang ci. Hong sep taktak cianga pen mipite in a midang zong hi lo, ama i parittatte ci ding maw, amah a it a ngai, amah a deih mahmahte in a tua a nget cianga man pen bangmah thupi kei, hih file sungah a theih nop huai thu lamdang bangmah om kei, tua zah pen a lunghimawh ding kei ci. Tua pana pen mipi in a lunghimawh semsem. A kamciam hi napi in a bang dana hih banga thu hong lai a le ci, tua tawh pha lo in a American gambup a dinga taya tu ci ci ni na, tua a lian pen American gambup a dinga thukhenna a sang penpen, a lian penpen numei hi na, tua nu pen Donald Trump in a tam masa a sep lai a pen Donald Trump i khanto suak in a, Tua nu pen mipite in a dot leuleu cianga tua nu in ah media khat mai bang dana dawng hiam cih leh, in hih tawh kisai pen lahkhiat ding bangmah om lo hi cih dana tom taka siang taka dawng ziau, tua pana mipite pen hong so semsem, hong so semsem in ah mipite in ah a tawpna cianga pen lungphona khawng nei kei. Nungkum sung teng, kum vei kuan teng hih tawh kisai pen nasia taka buai kei in ah a tawpna cianga American te i auhlutdaw khempeuh thukhenna bawlsak in ah Republican lam pan hi ta leh Democratic lam pan hi ta leh a veka thukimna, hih tawh kisai mipi lakkhia ding maw lakkhia lo ding cih tawh kisai khensatna, mekhiatna hong neihsak cianga pen a veka pen a lamdang taka pen thu dangdang a kituak loh bang lo in ah kituak taka pen hih tawh kisai Jeffrey Epstein i file tawh kisai zaza pen kithei nuam mahmah ahihna pen hong kilang in ah a veka pen Jeffrey Epstein i file tawh kisai pen lahkhiat ding pen, mekhiatna pen thukimna hong nei suak in ah tua zawh a sawt lo pen Donald Trump in ah pen letmat thuhna hong nei. Nungkum ken hih tawh kisai pen news pen bel ka muh hun om, ka muh loh hun om ci ni in ah, in American kumpi lam pana pen a vekpi lian bel hi lo in ah pawlkhat pen genkhiatna, lahkhiatna hong nei khia in ah tua sungah bang teng hong lakkhia hiam cih leh, in tu sung tengah a kithuat pawlkhat ah bang teng hong kimu beh hiam cih leh Russia kumpi Putin nangawn pen pa hi ci ve. Russia kumpi Putin bang pen a pana pen man hi ta leh a thu le la pen nak tam mahmah hi ci. Tua ciangin ah Donald Trump zong pen, hih buaina sungah ci ding maw, hih file sungah pen bel a thak in ah nak tam mahmah hi ci in ah media pawlkhat in ah hih tawh kisai pen genkhiatna hong nei kik in ah, hih case tawh kisai in ah pen pawlkhatte i genna pen Donald Trump pen amah kumpi khat hi lel ahih ciangin ah bang mahmah lauhuai lo hi ci in ah gen in ah, ahi zongin ah naingan i siam le mipil pawlkhat in ah a tongtatna a genna bel bangzah bangzah kumpi ahi phial zongin ah hih ci bang dan kum cing lo numei kizuakna, numei buanna nam khat ahih manin ah kum cing lo nasepna, hih file sungah pen bel kum 12 panin ah 16 kikal numei pen nak tam mahmah a kizuak van banga pen kizuak hi tangial in ah amau pen khem bawl in ah aana tawh tua banga a zuak hi tangial ahih cianga, tua cianga bangzah kumpi ahi phial zongin ah, in hih ci bang dan thukhun pen American gam thukhun tawh kituak lo ahih manin ah bangzah kumpi, bangzah kumpi zongin ah pen hih pen bel Donald Trump a dingin ah lauhuai hi. Thu khawng pen kithei ding dinmun ahih manin ah in lauhuai thei mahmah kha ding hi ci in ah mi tampi takin ah hih tawh kisai pen, Donald Trump a dingin ah a lunghihmawh mahmahna, a patauhsakna pen thu le la pawlkhat genkhiatna ni in ah, tua ciangin ah media pawlkhatte i genna leuleu ah Donald Trump i paizia le Donald Trump i dan in ah bel, ama i mimal buaina ding hi ta leh supna ding, a minsiatna ding a om nak leh Donald Trump i dan le a gamtat dan in ah thusia khat peuhpeuh, buaina khat peuhpeuh pen bawl tawntung hi. Tua ama i thuak ding buaina tuamtuam tawh a kipelh theih nadingin ah pen, Donald Trump in ah pen thusia khat peuhpeuh bawl tawm i cih cianga tu laitak bang pen gentehna banga kum thak zawh bang pen Venezuela, kha khat kha sunga hi, tu kha sunga pen Iran gam nuai sawm cih bang dan i cih nopna ah, pawlkhatte thugen pen a man lo tawh a kibang phial ahi zonga pen bel Kawlte pau i leng pen taihsai mahmah ci ni in ah kituak mahmah e. Ama i buaina le ama i zingvaihawmna a nasep zia cih khat maw. Tua dan hi in ah Donald Trump in ah pen ama ngeina pen, buaina, ama mimal a dingin ah minsiatna, mindaina, mimal supna lianpi ding om ciangin ah hih ci bang danin ah paulap tuamtuam tawh lampi namkim zangin ah a zat tawntung letnet galvan no nam khat hi ci-in ah, ama i thu hi ta leh ama i tangthu a tel mahmah, a khangno lai-a kipanin ah amah pen buaina tawh tampi tak tawh a khangkhia hi-in ah, en bel Khristiante hong gum mahmah ahih ciangin tua khat a bel i sih deih hi-in ah, Tom gen leng Donald Trump zong bel amah zong mihau billionaire te ta khat ahih cianga khangno lai kipan bel leitung gualnopna mah tawh a khangkhia, siatna namkim sung mah pana a khangkhia hi na, zaza bel gamtat zong bel na hoih khin lo cih bang dan hi na, ahi zong na bel a diakin ah Christian target a nei na, aman bel Christian thupisak ngiat, tua hanga zong pen a ki-it ngaungau cih bang dan. Tua ciangin ah thukupna dingin ah, tua file sungah a thupi mahmah pawlkhat ah, American kumpi lui Bill Clinton zong pa hi cih tawh kisai pen, Bill Clinton le a zi in ah hih buaina le hih thusia tawh kisai na pen ko pen hong phisian ding hi ung, thukhen zum ah ci-in ah khauhtakin ah dawnna genkhiatna hong nei in ah, hih phisianna dawnkikna hong nei le pen bel Republican le Democratic te bel amau zawhngeu le zusa a bang ci ding maw, kitona kiphinna ding dana, kikapna ding dana a nei dan uh hi na. Hih Bill Clinton in ah pen hih Jeffrey Epstein i file tawh kisai pen genkhiatna hong nei le Donald Trump le Jeffrey Epstein pen 1980 le cih kum kim pawl pek pana amau pen a kizuizui, inn khat nangawn ah pen a lumkhawm zelzel cih bang dan i cihnopna ah, zingan nitak an nangawn pen nekhawm den, zan giahna nangawn pen bel a kibang a, a giakkhawm, a giakkhop hun pen nak tam mahmah hi ci-a a kigen in ah, tua hi na Donald Trump zong pen hih buaina sungah pen a case pen lian mahmah thei kha ding hi ci-in ah, leitung mipilte hi ta leh, thutheite hi upmawh zia hi phot in ah, ahi zongin ah hih American kumpi lui Bill Clinton le Hillary Clinton, ko hih kumpi luite nupa in ah tetti proof genkhiatna hong nei leh bang thu le bang la teng hong gen a, koici bang dan thu teng hong piang ding hiam cih pen news tuamtuam ngai kawm in ah, hih tuni i news genna tawh kisai in ah hih zah tawh khawlbawl hi ni in ah, Iran lam buaina hi ta leh, Taiwan buaina hi ta leh, Sen in ah Iran a panpih sawm teutauna hi ta leh, in Donald Trump in ah bang hangin ah Iran khawng hong do sawm dihdih, pressure khawng hong pia dihdih hiam ci-a kipan hi ta leh, tu sung teng Jeffrey Epstein i file a mang zel, a dawk zel, a minthang zel, a minthang lo zel, hih news, hih buaina tawh kisai in ah, theih sunsun teng hih zah tawh a khawlbawl hi ni in ah, mailam ah news tuamtuam le thudang tuamtuam tawh kimu to zel ni. Video tawp dong na sak lungdam ei lawmte, subscribe a mek nai lote in ah subscribe na mek sak un la, like, comment, share cihte zong pen na sak un, na hihsak tangtang un cih tua huhna hong ngen behbeh ing ei. In tu laitak ka video bawl pen zingsang lam pian hi in ah, it mu thei khol lo ka hih cianga tho to in ah, news tuamtuam le thuthang pawlkhat muh teng pen hong genkhia suak ing in ah, in hih zah tawh video a khawlbawl hi ni in ah, video a tawp dong na sak lungdam ei lawmte.